Mwanasiasa korwa ase ebunge ya West Mugirango eyio egotoka ecounty ya Nyamira, oyio boigo ore omoonchoreria ase erieta Rodgers Moturio asande gose omanyekete buna Guardian gose Moturio Guardian nigo asokire na gokwanera oborai ime y'ebunge ya West Mugirango ase anyare koba gakomochia egati y'amagenderero aria ataraikerana ase chinsemo echio Naboigo koboria nare koba gakoegwa ribaga goikerania egati y'amagenderero abo chingaki chi'obochore bone bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na etano na ebere. Boigo nigo anyarorekana gokwana gose komoegerera, na boigo komoakera ekoko omorai bw'ekiama gose omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee omosike Doctor Fred Okeng'o Matiang'i. Ase amarieta enkoruku Rogers Moturi Ong'era eriogo ria West Mugirango. Ntagete gotebia abanto baito baria besogetie, baria bachete iga aria, ntorochi there is nowhere kwaroche eschool bus kebisire, abanto igo baruete nka abanto ebaganyererete Fred Okeng'o Matiang'i omwana ominto, ache na abageni baye. Bakaba welcome. Omonto ogoteba na abanto ebaruete Mount Kenya, inche nonye narenge oyomo obo, I don't come from Mount Kenya, inche nkorwa West Mugirango, etownship ya Nyamira. Na abanto ekero narenge egari eria yane igoro ndigerereti gochia inse, abanto naroche na abanto ba West Mugirango. Ande onsi ase nachiete, abanto naroche na abanto barenge gokwana ekegusii. Igo onde taiyo omoporaiseti eground gocha gokwania omwana oito, omwana ominto Fred Okeng'o Matiang'i. Na egento bagwanchera Fred Okeng'o Matiang'i ne erecord yaye. Erecord yaye iga ere engiya pi korwa gese achagete IT, akagenda education, interior, nabo totagete omonto okorosia Kenya yaito erorokane boronge ekiagera bono iga ase ebinto bire, ebinto biakong'ire. Kende nkeiyo giakorekanire for the last 8 years, 8 and half years, kende nkeiyo giakorekanire. Ogende chisukuru chiaito, abana mbabwati choo, ebirasi ebigotwa, mwarora ekirasi keria twagenda tente, omwana bwa omogwesti mugirango tabwenereti kobeka chibuti gakogenda ekirasi ime buna keria twarora tente. Na ebinge, tente is one example. Chipara chiaito nchirosiri, and I'm sorry to say, chibesa chiaruete bursaries bono iga batebete bagocha korwa is 75 million. Inche buna omonyabiasara ong'e 75 million kera omwana o West Mugirango iga akogenda esukuru. Mpaka bono iga ntoramanya mbana ki baetwe mbana ki bataetwe. All we know bana mbaranyora bursaries. So kende nkeiyo giakorekanire korwa chipara, korwa bursaries, korwa chisukuru, there is nothing. 2027. Mwanche omorigererie namange nakwariganirie ayio agocha magega y'omotimoko omoke igo, ayio abwataraneti okoumerana kwa abarai gose abajumbe b'ekiama gia ODM, abanyakoba gokwanera amange negati y'ayande amange igo tosuka gochia are.